Atau iya ko ramalangi pake Allahumma innaka afuwun karim tuhibbul afwa fa'fu anna. Tapi engka ceddi istighfar itu sebenarnya tidak tergantikan. Kega yang dikenal dengan Sayyidul Istighfar, pangulunna sininna istighfar. Allahumma anta rabbi la ilaha illa anta khalaqtani wa ana abduka wa ana ala ahdika wa wa'dika mastata'tu, a'udzu bika min syarri ma sana'tu, abu'u laka bi ni'matika alayya wa abu'u laka bi dzambi, faghfirli fa innahu la yaghfiru dzunuba illa anta. Iyana paddoang makanja' ibaca. Apa makkeda Nabitta, doa yang paling dicintai oleh Allah dan sangat dibenci oleh setan. Jadi, iyana paddoangeng napuji ladde Puang Allah Ta'ala, sampai-sampai onro napujinna Puang Allah Ta'ala, narampe ri malebbina Nabitta sallallahu alaihi wasallam makkeda, nanigi-nigi tau baca akkaciceng ko elei, namate iyatu essoe, ijamingi suruga. Onro napujinna Puang Allah Ta'ala. Iya, matanre ladde tu pengaruhna sikkiri e, Pak. Tanre ladde tu. Sebab iyatu sikkiri e memang itu melembutkan hati. Bahkan engka runtu ko hadis Nabitta dalam kitab ensiklopedia hadis Nabi itu, narampe le malebbina Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam makkeda, engka paddoangeng ibaca, jadi engka paddoangeng ibaca, siapa yang membaca tiga kali atau tujuh kali, jadi dua hadis. Wedding ibaca katellu, wedding tu ibaca kepitu. Ko elei sibawa ko arawengngi. Makkeda Nabitta, siapa yang membaca doa itu, maka Allah akan meniupkan angin dari surga masuk ke dalam kalbunya, sehingga kalbunya selalu merasa tenteram. Jadi, iyako meloki tuli tennang pappeneddinta, de'na to masussa, cedde-cedde macai, cedde-cedde matamussu, cedde-cedde masussa, cedde-cedde bingung, yalengngi sakinah dalam hati, artinya ketenangan dalam hati. Memang Allah meniupkan angin dari surga. Nabitta makkeda, siapa yang membacanya tiga kali atau tujuh kali di waktu pagi dan petang, maka Allah akan meniupkan angin dari surga ke dalam kalbunya sehingga dia selalu merasa tenteram. Aga paddoangenna iyaro? Ponco'i, nulle tapa di koi. Alhamdulillah, alhamdulillah rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya wal mursalin, sayyidina wa maulana wa habibina wa syafi'ina wa ala alihi wa ashabihi wa sahabatihi ajma'in. Ma'asyiral muslimin, sidang jamaah subuh yang insyaallah dirahmati dan dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa taala. Alhamdulillah wa syukrillah wa la haula wa la quwwata illa billahi wa huwal aliyyil azim. Hasbunallah wa ni'mal wakil, ni'mal maula wa ni'man nasir. Jadi, alhamdulillah, bersyukur maraja lao ri Puang Allah Subhanahu wa taala, engkaki napasitarupa ri lalenna iya onrong mabbarakkae. Baru saja kita melaksanakan sholat subuh. Iya narampewi Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam makkeda salah satu sholat yang dilaksanakan hanya orang-orang yang diberikan khususiyah. Jadi, itu sempajang subuh, Pak, Bu, de'na magampang najama kecuali tau makanja teppe'na. Jadi, makanya, barakka loppo tu yulle lolongeng pole ri Puang Allah Taala, narekko yulle masilennereng iya sempajang subuh makkuero. Tapi iyaro uleng Ramalang sitongenna nabantuki, nabantuki. Karena bulan ini memang diberikan keberkahan oleh Allah. Jadi magampang maneng tu ko Ramalang, magampangi mangaji, magampangi massidekka, magampangi moto massempajang, nasaba memang Allah memberikan keberkahan khusus. Tapi melo ilau iuji matu, makkeda iyagaro ko purai Ramalang maga. De' toga nabbiri korangngi, ileppi sujadangngi, de' nanoto manre, de' nanoto massempajang tengnga benni atau bagaimana. Nulle mopa garaji lao masigi mabbere jama pada ko Ramalangngi. Pa engka tu, iyatu sellengnge maddupa-dupa. Engka selleng iyatu ko malleppa itae nengka. Engka to selleng, iyani ko Ramalangngi nalao masigi. Iya nalaba Ramalangngi paja toni. Nappai makkeda gurutta, ko meko mita selleng, iya ko malleppa ita. Tapi iya ko meko mita tau mateppe, iya ko mabbere jama tau. Jadi, itu memang beda. Tapi, barakka'na memang iya uleng Ramalangnge nassabari namalomo ibadah ijama. Tapi iyaro Puang Allah Ta'ala dalam 1 tahun napittireng memang tokki wettu, engka wettu khusus iya. Jadi engka wettu khusus wenni yonroi memang mangillau lao ri Puang Allah Ta'ala. Termasuk engka lima wenni itu nakhususka Puang Allah Ta'ala itu pintu langit terbuka. Jadi, iya ko engka tau millau doang makkoro, itu mustajab doanya. Nasaba tabbukka pintunna langi. Kegana iyaro lima wenni narampe haddese'na ri malebbina Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Yang pertama adalah malam 1 Rajab. Jadi, iya ko tamai pas 1 Rajab, illau doangngi. Nasaba satu malam penuh itu pintu langit tidak tertutup, itu dibuka. Jadi, iya ko engka tau millau doang itu langsung tembus ke arasy. Kemudian yang kedua, malam nisfu Sya'ban. Di situ juga. Kemudian yang ketiga, malam hari raya Idul Fitri. Yang keempat, malam hari raya Idul Adha. Dan yang kelima adalah malam Lailatul Qadar. Jadi, lima wenni tapake gunero. Iyami wenni allepperengnge maderri jarang tau gunakangngi. Nasaba mega makkunraie biasa mammurasa tekkoro. Memang nasu manu ko de najampangi, padahal itu adalah malam kita diminta oleh Allah untuk bermunajat. Jadi, nabukka memang tu Puang Allah Ta'ala khusus pintunna langi secara khusus untuk kita umatnya Rasulullah. Jadi, rogiki ko de tamanfaatkan iyaro. Itu waktu dalam 1 tahun. Kemudian itu hari-hari, tapi iya ku uleng itu Ramadan. Iya uleng Ramadan sitongenna, makkedaki itu biasa ini rampe bulan pengampunan. Sitongenna makie. Engka tu dua kalimat yang dipakai dalam istighfar. Yang pertama adalah astaghfirullahal azim atau astaghfirullahal azim alladzi la ilaha illa huwal hayyul qayyum wa atubu ilaih. Istighfar itu kalau dalam bahasa, kaidah bahasanya itu menutup. Jadi ko makkeda istaghfara itu menutup. Pada laona tip X. Iya ko to maroki ko kertasae, nengka salah, malaki tip X, nappai tip X. Iyatu tip X e de napateddengi oki, natongko. Jadi iyatu istighfar e de napateddengi dosae, hanya menutupi. Nah, makanya dua tu kalimat, engka istaghfara, engka al-afu. Jadi iyatu al-afu napateddengi mettoi, takkare'mi metti dosae. Dari situlah makna hadis Nabi, iyatu tau purae mappuasa ko Ramalangngi nasibawai teppe, namakanja memeng mu ibadana, pada tu anana baru jajie pole ko wettanna indo'na. Makkiro. Jadi, di hadis yang lain, "Man shama Ramadana imanan wa ihtisaban, ghufira lahu ma taqaddama min dzambi." Jadi, iyatu Ramalang, iyala memettui uleng untuk mallegga dosa, de nattutu dosa. Ya, jadi iyako istaghfara, natutupi engka mui laleng. Maka itu nanti dinampakkan di hari kemudian. Tapi untuk uleng Ramalang, itu memang al-afu. Makanya dibaca, "Allahumma innaka afuwun karim, tuhibbul afwa fa'fu anna." Magi na iya ripake di dalam Ramadan, di luar Ramadan tidak dipakai. Nasaba iyatu al-afu, ulengngi iye nalengngi khususia Puang Allah Ta'ala. Iyanatu ampai saya mengajak, millau ko di sininna jamaah, makkeda iyaro tapegai tabaca, iyaro tala sikkiri ko Ramalang. Allahumma innaka afuwun karim. Iyaro tala. Makanya itu biasa ko pallawangenna tarawewe antara dua rakaat, iyatu ibaca. Makanya magai, nasaba memang di situ menghapuskan. Dua itu kalimat al-afu ipake. Yang pertama di dalam bulan Ramadan, yang kedua engka ko sempajangnge. Rabbighfirli warhamni wajburni warfa'ni warzuqni wahdini wa'afini wa'fu anni. Engka ko tu. Jadi, ko ilalenna sempajangnge. Makanya salat itu juga adalah penghapus dosa. Jadi, sisala, makanya iya ko Ramalangnge tapake guna iya. Al-afu, iyaro tala sikkiri. Makanya ko monroki masigie mattajeng wettu, misalnya pura massempajang mangaribi, na monroki, atau puraki pura bangissa tauwe, massikkiri-sikkiri, iyanaro tabaca. Allahumma innaka afuwun karim tuhibbul afwa fa'fu anna. Jaji iyaro yala sikkiri supaya ro dosata ipateddeng. Apa silaingengngi toba sibawa istighfar, silaingengngi itu. Maka kamaki ko makkeda astagfirullahaladzim, toba tak? Tidak. Taubat itu bahasa Arab dari kata taba yatubu taubatan. Ya ko makkedai taba yatubu taubatan, kembali. Jadi yasengnge tau toba, tau rewe, magi nakkeda rewe. Nasaba reweki nawa-nawaiwi genroi tassala. Iya ko ingerrani makkedokki kasalahakku e, nappaki istighfar. Iyana riaseng toba. Jadi iya tiasengnge toba to rewe, mannawa-nawa. Oh, iya biasa male sandala'na yanu, iya biasa mappangewang, iya maderri male dina lakkaikku ku kantonna. Ipuroko ina ingerra maneng iyaro. Aga ko sininna kesalahatta, iyana riaseng kembali taubat. Taba yatubu taubatan, kembali. To rewe ingerra maneng perjalananna hidupe. Dalam 1 tahun ini, nappa makkedani, "Astagfirullahaladzim." Atau yang kurang lagi pakai, "Allahumma innaka afuwun karim, tuhibbul afwa fa'fu anna." Tapi engka ceddi istighfar itu sebenarnya tidak tergantikan. Kega yang dikenal dengan Sayyidul Istighfar, pangulunna sininna istighfar. Allahumma anta rabbi la ilaha illa anta khalaqtani wa ana abduka wa ana ala ahdika wa wa'dika mastata'tu, a'udzu bika min syarri ma sana'tu, abu'u laka bi ni'matika alayya wa abu'u laka bi dzambi, faghfirli fa innahu la yaghfiru dzunuba illa anta. Iyana paddoang makanjalana ibaca. Apa makkedai Nabitta, doa yang paling dicintai oleh Allah dan sangat dibenci oleh setan. Jadi, iyana paddoangeng napuji ladde Puang Allah Ta'ala, sampai-sampai onro napujinna Puang Allah Ta'ala, narampe ri malebbina Nabitta sallallahu alaihi wasallam makkeda, nanigi-nigi tau baca akkaciceng ku elei, namate iyatu essoe, ijamini sa suruga. Onro napujinna Puang Allah Ta'ala. Iyako nabacai ciceng ko rewengngi, namate iyatu wennie, ijamini sa suruga. Jaji engka tu paddoangeng makanjalana ibaca. Engka jaminan, iyana nacaccalana setangnge, apa de'gaga jama-jamanna setangnge esso wenni kecuali palesseki. Tapi makkedai Nabitta, iyako mubaca mui ciceng ko elei, mubaca ciceng ko wenni, itu menjamin 24 jam akan dijanjikan surga. Jaji tapala-apalai cedde iya, ko de' patapala. Tapala moka Pak Budi? Iya? Ah, iya, tapala, engka motu Ustaz Google. Kita buka Google tu, tulis Sayyidul Istighfar, akan naik itu. Jadi, Allahumma anta rabbi, la ilaha illa anta khalaqtani, wa ana abduka wa ana ahdika wa wa'dika mastata'tu, a'udzu bika min syarri ma sana'tu, abu'u laka bi ni'matika alayya, wa abu'u laka bi dzambi, faghfirli fa innahu la yaghfiru dzunuba illa anta. De'to na malampe, iya tidak malampe ko ini apa? Nah, ini jadi kita apa? Namun tak cicak dibaca. Makanya dia masuk sebenarnya pada zikir pagi dan petang. Ya, jadi itu sembarang ya, Pak Dolo. Ini Sayyidul Istighfar, pangulunna istighfar. Jadi itu luar biasa. Makanya iyatu essoe engka pangulunna, esso Jumat. Istighfar juga itu ada atau pangulunna. Ya, dan itu Sayyidul Istighfar. Jadi itu luar biasa. Makanya mudah-mudahan kita bisa menghafal ini. Sebab itu, cuma ya itu biasa narekko de' najampangi, namanya yo poko tellungesso dia tiap tongeng-tongeng ibaca, tapi ka 70 ko 40 siesso tapalani. Makunru tongeng ko ka 40 dibaca, na patangesso na de' mumani apala. Mabbekko de' lo India ina apala tongeng. Oke, dan juga ya apala-apalagi. Toh, jadi maponco. Oh, tapi barakallahu fikum lil mafla dan kemudian kita bisa mengamalkan. Sebab memang sebenarnya itu matanre ladde tu pengaruhna sikiri ya, Pak. Tanre ladde itu. Sebab iyatu sikiri e memang itu melembutkan hati. Bahkan untuk hadis Nabitta dalam kitab ensiklopedia hadis Nabi itu, narampe le malebbina Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam makkeda, engka paddoangeng ibaca, jadi engka paddoangeng ibaca, siapa yang membaca tiga kali atau tujuh kali, jadi dua hadis, wedding ibaca ketellu, wedding tu ibaca kepitu. Kuelei sibawa kuarewengngi. Makkeda Nabitta, siapa yang membaca doa itu maka Allah akan meniupkan angin dari surga masuk ke dalam kalbunya, sehingga kalbunya selalu merasa tenteram. Jadi, iyako meloki tuli tennang pappeneddinta, de'na to masussa, cedde-cedde macai, cedde-cedde matamussu, cedde-cedde masussa, cedde-cedde bingung, yalengngi sakinah dalam hati, artinya ketenangan dalam hati. Memang Allah meniupkan angin dari surga. Nabitta makkeda, siapa yang membacanya tiga kali atau tujuh kali di waktu pagi dan petang, maka Allah akan meniupkan angin dari surga ke dalam kalbunya sehingga dia selalu merasa tenteram. Aga paddoangenna iyaro? Ponco'i, nulle tapa ni koi. Raditu billahi rabba, wa bil islami dina, wa bi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam nabiyya wa rasula. Tapa biar? Hah? De' Muhammad. Aga ji itu tapa lah. Nyawa-nyawa tu pada itu tapa lah ya. Jadi, raditu billahi rabba, wa bil islami dina, wa bi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam nabiyya wa rasula. Nah, iya. Jadi, iyaro ibaca supaya tenang hati. Jadi, kalau dalam keadaan gundah gulana, tabaca iya. Biasa tu engka tau tuli masussa pappeneddinna. Iya bawang tabaca. Allah akan tiupkan angin itu dari surga, sehingga kalbu itu merasa tenang. Magi tau panrita e, Pak, natuli tennang pappeneddinna, biasa-biasa itu kalau ada masalah, karena sebenarnya memang Allah sudah tiupkan itu. Jadi, iya mitu ibaca. Jadi, wedding ibaca kapitu, wedding ibaca katellu. Dan itu hadis sahih. Makanya kita bisa mengamalkan itu. Ya, kemudian, iya ulengngewe uleng pappepaccing. Jadi, napaccingi dosae. Kemudian napaccingi ti warang-parangnge. Tapi, iya mitu tau mapaccing warang-paranna, makkamaja sekkae. Iya ko de' nakkamaja sekka, ya masalah tu. Macarepa. Pak, iya tu sekka e, Pak, Bu, sitongenna carepa. Iya ko ileggai mapaccing. Makanya ko meki paccingi warang-paratta, taleggai carepana. Jadi aga carepana sekka. Nah, iya tu sitongenna. Makanya tu, de' tu naiya manenna tau wedding manre sekka, de' naiya manenna. Engka tau berhak manre sekka, engka to tau de'. Jadi, iyako tau berhak manre sekka, de' namarigaga. Tapi iyako tau de' naberhak manre sekka, nalolongeng sekka, iya tau manre carepa iya. Itu de' to tu nasembarang tau mattarima sekka. Na iyako maka ega wita melo mattarima. Iya melo mabbere makurang. Apa dua memang toje tu tau, engka tau kasi-asi, engka to tau perri. Iyako tau kasi-asi, iyanatu berhak tarima sekka. Tapi iyako tau perri, de' to. Aga bedana tau perri sibawa tau kasi-asi? Misalnya tau kasi-asi melo manre na degaga. De' nagenna kebutuhan pokokna. Yasengnge tau perri, engka motoro'na melo mangoto. Ah, iyanatu makega. Iyanatu tuli makkibua surat keterangan kurang mampu, rempai kepala desa. Itu jadi, iyanatu sisala tu tau perri sibawa tau kasi-asi. Itu. Jadi, iyanaro maega ko kapotai, kana otona, kana motoro'na, misi mangoto. Itu. Jadi, tapi iyako engka makkeda, ya, kisuro makkibua surat keterangan kurang mampu, de' cengoli lupa. Nah, iyana make, memang tarima bantuan. Nah, iyana maega. Makanya pasangi, iya bisa kare, Pak, lima tu sitongenna sakka, engka mal, zakat mal, zakat harta. Kega na termasuk zakat mal, warang-parang. Iya ko mappabalu-baluki, tarekeng siaga modala tapake, tarekeng ti sarota keuntungatta dalam 1 tahun, nappa tapasireki siaga keuntungatta siba siaga modalatta, nappa tapassu kebutuhan pokokta termasuk inretta berkaitan ero jama-jamatta, nappa sesanna, iya ko nappo jumlahnya itu 85 gram emas. Jadi, ulawengngé makkokkoe 900.000, sekitar 900.000, berarti sekitar 76.500.000 lah. Jadi, iyako napasoroi lolong modala 76.500.000, berarti tapassuni 2,5%. Ciceng sitaung. Tapi taung-taung. Paham ya? Jadi ko pabbalu-balu, tarekengngi modalatta koro balu-balu, maka dosa ko modala koe, nappa tarekeng keuntungatta dalam 1 tahun siaga, maka dari apa ucapai Pak Ustaz, rata-rata ka bawanni. Maka biasanya keuntunganku siuleng, sikoe. Takali 12 ni. Nappa tapassuni kebutuhan pokokta, kiasa kebutuhan pokok, pangelli nanreta, pangelli werre'ta, koro tapake manre untuk anak keluargata. Ko baressini, napasoroi 70 juta lebbi, maka tapassuni 2,5%. Nah, iyana riaseng zakat mal. Makkeda pekko di ko oto pribadi, Pak Ustaz. Iya ko oto pribadi, yelli untuk ipake mi sehari-hari, de dipake mengusaha, sebagian besar ulama mengatakan tidak dizakati, karena kuda tunggangan di masa Nabi itu tidak dizakati. Ya, jadi tapahang ya. Iya mi ko melliki oto tapasilappoi, de to tapake, nah, makkeda itu aset. No? Aset asenna. Iya ko aset itette ibilang, nampai passu sakkana. Makkeda pekko ko bola, rumah pribadi hanya ditempati itu tidak dizakati. Degaga sakkana. Tapi iya ko tapake mangusaha, nakennai sakka. Paham ya? Nakennai sakka. Dipake mangusaha. Iya niko misalnya tapaccingi gudangi atau tonri mabbalu-balu yawana, mesti ireke kira-kira iyaro bolata ko tappakkontarakengngi siaga. Nah, diambillah modal itu dari situ, nappa ise'na ipasireke sibawa balu-baluta, nappa ipassu kebutuhan pokok'e, nappa sesanna iyana ripassurengngi 2,5% setiap tahun juga dikeluarkan. Nah, kemudian engka tu yaseng zakat pertanian. Iya mega tau salah paham. Iyaro zakat pertanian e, Pak, tamatu okko perkebunangnge. Jaji aja takkeda ase bangi numpang, barelle, canggoreng, lame, bue, ladang, nakenna maneng tu. Jaji aja takkeda ase bawang, de, pertanian itu masuk semua. Tapi engka lari lokko pertanian, tania tanaman, aga, wale. Engka pawale ko? Engka. Nah, ini pawale tapahang ya. Iya tu wale e lari lokki pertanian, nasaba mahitung panen ni. Jadi iya tu wale e nahitung per tahun, hitung panen. Jadi satu kali panen itu 5%. De'na 2,5, apa lari lokki pertanian. Jadi iya ko engka tau mawale, mega to je tu pawale, suarana mi nalengi bali bolana, de nalengi ko pura panen. Tapi toli baliga, de nengka nalengi hasil panen, jadi tingerangi di pawale. 5% tu kennaki. Satu kali panen. Lari lokkenroi, lari lokki pertanian. Siaga ellanna nakennai sakka, iyako bue, barelle, ase, kacang-kacangan, 653 kilogram. Nabulatkanni sitongenna, sitongenna hitungan pasnya itu 652,8. Tapi kan kurang 2 mani ons, nagenna sikilo. Jadi, lai bulatkangngi mancaji 653 kilogram, baressi tapassui 5%. Idi paggalungnge, tapassu ri commo'ta, tapassu ri racutta, parongkosatta, kecuali kedua parongkosa de dipassu, kega pengolahan dengan tanah. Aja tapassui gaji tanengnge, aja to tapassui saro dompeng. Nasaba magai, itu memang tugasnya orang yang bertani. Jadi selain itu ipassu, racung ipassu, kemudian tassinna ipassu maneng, pokokna langga maneng iyaro. Iya napaccini, makkeda pekko ditu to maruma, podangi punnana galung, makkeda ipassu memang iga nappa ibage, atau ibage pura ibage nappa ipassu. Ini mani, iya ko makkeda tapassu, passu memang disakkana nappa ibage. Magi, iya ko makuttui maka majasa ka ponnai galung. Nasai, bagi bawani iya mapassu dukku, ini mani, tabage ni. Makkeda de apa nagenna Pak Ustaz? 500 mani kilo, lima ni pikul nasorona. Aja na tapassu. Apa de to nakenna kewajiban. Nah, mega to tu tau naseng. Purana makkamaja sakka jero, engka nawalengngi nureku tellu pante saro. Tania sakka sanna tu, pabbere pasidakkami. Nah, karena zakat itu dihitung. Lai bilang, nappa wedding massu, tujuanna pun ndak boleh ke masjid. Aja lalo tapatamai masigi sakkata, kecuali pegawai syara taleng. Untuk pribadinya. Kalau untuk pembangunan masjid itu tidak boleh. Karena zakat itu bukan untuk pembangunan, itu untuk manusia. Ya, tapahang ya? Jadi pakkere, miskin, hamba sahaya, mualaf, kemudian ibnu sabil, kemudian orang yang berutang, tau makkinreng. Tapi tau makkinreng makanan pokok, minrengngi untuk nelliang inanre. De nakkinreng nasaba mabbuka usaha, pa mega pappabarre mega inrenna. Ko pengusaha tu de nakenna ilaleng. Mega jadi jaga makan yang penting inrenna de. Mega tau sogi makkukua minreng. Jadi, maderri lalo tattellu metere inrenna. Jadi, makkiro. Jadi, makanya ini penting kita pahami. Jadi, usahakan iyaro itu untuk manusia. Nah, makanya ko meki lebih aman, ya ko kesekkat tamakoro langsung tapattama ko Baznas. Engka tu Baskam, Badan Amil Zakat Kecamatan, nabentuk Baznas. Engka to tu biasa ko masigi, UVZ namanya. UVZ kecamatan, engka to ko masigi biasa panitia. Makanya ko meki makanja masigi, lebih aman panitia e, carana, akkibuaki tiga saldo. Tiga saldo ko masigi, yang pertama saldo zakat, yang kedua saldo pembangunan, yang ketiga saldo pembinaan umat. Itu yang lebih aman. Jadi, iya ko massumbang itu untuk pembangunan, ipatama ko pembangunan masigi, iya ko pembinaan umat, iya natu dia kemajaro pegawai sara, iya lagi paccaramai kokang. Kemudian engka to yaseng saldo zakat, iya tu saldo zakat e de no dipake mabbangun, tapi iya ko engka tau butuh ladde, iya naro dipassu. Jadi, pada no dipake mabbangun. Makanya sudah banyak masjid itu membuat tiga kotak. Jadi kotak amalna tellu, kabettono ki ukkoro, makkeda zakat, kemudian pembinaan umat, kemudian pembangunan. Makkiro kedi-kedi na bisa ri tauwe. Iya ko napatama ko pembinaan umat, berarti memang untuk sedekah untuk pegawai sara, iya biasa tolak bala. Ya, iya ko iya tu tangnge na tanre biasa maka itu untuk pembangunan, ya, iya dipake mabbangun masigi, wisi. Ya, kemudian iya ko makkeda zakat, berarti zakat napatama ko nataro. Ya, makkiro. Jadi, ko meki aman. Apa bahaya ko silaleng, Pak? Aga bahayana? Anak yatim massumbang 10 rupiah, pangelli werre'na, pangelli nanrena sitongenna, tapi memite masigi'na makanja. Napatama ko celengangnge 10 rupiah, sisenna ko ustaz e lo maccarami pareang pallokang. Iyaro pareang pallokanna nanu ustaz e nalliangngi oto. De tagipe ustaz e. Itu kan. Ini perlu kita memang cermati, Pak. Hati-hati ki memang. Jadi kadang-kadang orang ingin menjadikan untuk amal jariah, apa nasumbangan itu masigi, tapi lagi loki kantong ustaz. Makkiro. Nalai ko sara, makanya itu sitongenna ko bagi celengan tau ko ramalang ko malleppai tau, kayolo, engka tolak bala, engka untuk pembangunan, engka untuk kuburan. Sebenarnya itu yang paling aman. Cuma ini karena menerima sumbangan sehari-hari, itu jadi masalah memang. Jadi perlu memang dipikirkan ya, Pak. Kayak tugasku mappalettu, Pak, ini mani panitia yang menerima itu. Ya kita naik ke Solimon kada pura mau, kada pura, kada pura dia tu pura, kalian tu dia tu makan. Selesai tugasku ya. Memang kuat itu. Kan iya ni rumahnya, iya biasa kayak bahaya lah. Nasaba kapan kamu ke pembangunan itu yang bahaya. Karena walaupun ada yang membolehkan seperenam dipakai untuk pembangunan, karena kita sudah tertutupi semua ini. Tertutupi untuk fakir miskin, anak yatim. Nasaba madosa itu ko tu kampungnya na dena nanre, makanya usahakan ini. Iya, ko tosi ko itu Baznas tabawa, pakkantorona tu magampang untuk sebelum Masjid Agung, pas tamoranna Masjid Agung, lolota. Ko itu kantorona biasa Satpol PP. Jadi, iya ko pole tamorangngi, engka tu pos polisi jamo tatama kono. Jadi, wagi pos polisi cedde, engka tu lampu merah, matteruki lolotang, pako tu sekitar 50 meter, pasang ko tu, silempu tu bawang, iya tu laleng tama. Jadi, sadiana pallapangengngi kono. Jadi, engka ko tu kantor Baznas, iya ko kiro lo makko mujakka. Tujuanna to kantor Baznas, apa jallokengngi, engka kamma keluargata butuh ladde na degaga danana, narekko tama rumah sakit mabbura na degaga danana, degaga wedding atau kurang mampu, kasi-asi, tasuro laporo minta Baznas untuk membantu. Karena itu bisa. Jadi makkiro pajallokengngi kantorona. Tapi aja tu ko meki melli kulkas aja talokoro. Nah, itu nyalingi. Nah, itu. Ini penting. Ini penting kusampaikan supaya tepai kada makkiro paling tujuan ero. Itu ko ki Baznas langsung tabbagi arua. Kemudian dia nakenna ria nasaba alena memang bagian. Iya, balangko mamma niala, makkeda purana makkamuja sekka. Makkiro. Ini sekka, Pak. Kemudian, engka mopa sekka, sekka ulaweng. Ya. Jadi, tingerang yona, sekka ulaweng. Siaga 85 garang ulaweng tappunnai, maka gennai sitaung, passui 2,5%. Engka ga makkunrai okko 85 garaku lawanna? Maega? Nakennai laleng tu kecuali perhiasan. Kecuali perhiasan, degaga sekkana ko perhiasan. Biasanya perhiasan dipakai sosso. Niatnya membeli pun hanya dipakai, bukan sebagai aset. Tapi, iya ko mepi lo bottingnge tapake, tania perhiasan sana. Apa megangi de tapake, de tapakena, iya makkero ipassu sekkana. Jadi, engka kama tau baranti okkoe maddante 2,5 kilo, setengah kilo napotto, aja na tapassu sekkana. Tapi ipake passosso. Pak, mega ji tu tau jaga, Pak, kok apa? Iya, setau jaga, wae tau susu rante, na mari limanna, limanna. Iya, ko loi botting, sitinro-tinro buroncona lokko limanna. Onro tona pitane ke katole botting susu, ku karo lalo, nappa lokko loi. Pak, melo mana mappitangi, lala-lala, ku karo nasa. Tapi de to gaga, koe. Gaga di. Pak, enak kata, Pak. Makanya sebenarnya perhiasan itu sederhana, jangan berlebih-lebihan. De'na marigaga ipake, tapi aja na taliwa-liwa. Kiga sa taliwa-liwa. Rante sitoppo tellu. Potto sitonra-tonra. Ciccing sidakke-dakke. Taliwa ni iyatu. Iyana kata makkeda kalian pawita masalah ni iyatu. Jadi, dalam arti standar. Makanya, iyatu perhiasannya tidak dizakati. Kecuali dia jarang dipakai, nasaba iyami ko kabotting dipakai, berarti iyatu gaga tania perhiasan. Karena lebih banyak tidak dipakainya daripada dipakainya. Makkiro. Atau kita beli sebagai aset. Yang lima kada takkali masih pulau itu beli. Masoli pi matu ni balu, berarti itu aset, mesti dizakati. Makkiro, tapi siaga gram? 85 gram. Iko engka na ulawetta 85, ko gennani sitaung, tapassuni 2,5. Tapi engka to tau makkalengi, pada wettunna Abu Bakar mancaji khalifah, mate Nabitta nakkalengi. Kega yaseng melli ulaweng, tapi iyana melo genna sitaung nabalusi. Balu 5 gram, kurani. Na lima sisi ulang, bellisi memang. Macawe masikenna sitaung, nabalusi. Nacedde, supaya kurangi ka ko 20 gram de nakenna sekka. Jadi ko 25, namo 2 gram nabalu. Iyanatu nakkeda Abu Bakar, "La uqatilannakum." Ya ko cia makko biasa, meka mpunui. Nasaba magi nakalasiangngi agamae. Atau, engka to tau makkuaro, iya to engka tau makkuaro, Pak, berarti nenena wettunna Abu Bakar ngappona na iya makkuaro. Jadi, itu na meta dunia tu. Jadi, tapi iya tau makke tu matu, de dicalla. De, nasaba magi, de metto nakenna sekka, de nakenna kewajiban. Manu mi kan. Laipatamani ko darongnge, nappa itunu darongnge. Ikalasiang toi. Pak, de ditunuang ki, leppari darongnge, nappa itunuang darongnge. Makanya penting sampaikan, ya, perlu hati-hati. Kemudian, engka pasi disekka. Iya topi ko ramalang nakenna kewajiban, sekka pittara. Iya sekka pittara ini dua versi Indonesia. Nasaba memang di mazhab Masailul Arba itu dua. Engka massekka pake dui, engka ko pake dui. Engka. Engka to massekka pake makanan pokok, ini ko kampung tawarra. Makkuye. Niga palaba ipake dui tauwe? Abu Hanifah. Jadi, engka mazhab, itu mazhab Hanafiyah. Abu Hanifah. Mazhabna napalaba wedding lainilai jumellana makanan pokok e dengan uang. Wedding. Iya mi de napalabai Imam Syafi'i, Imam Malik, Ahmad bin Hanbal. Tellu tau panrita de napalaba. Makkeda iya ko engka tau mappassu sekka na tannia werre na bawa ko idi okkoe, de natarima sekkana. De nessa, batal. Jaji tellu makkeda batal, siddi makkeda wedding. Kega meta pitte? Iya tellue. Rewe ki jolo memang. Iya ko Abu Hanifah, kan siaga je sekka pittara? Itu 1 sa'. Yasengnge 1 sa' 4 mud. Yasengnge mud makkue. Tania kemmu dua pala. Iya ko kemmu makkuami. Jaji, patappala, tapi pala limanna rae. Ya. Tania pole limatta. Jaji makkedai 4 mut, yasengnge 4 mut akkeppa pala. Iyanatu ampai makkeda 3 litere lebbi normalna. Tapi iyako meki amang, paddenna eppa. Iyanatu ampai makkeda 4 litere, wasakka pitara. Tapahang ya? 4 litere, makkeda tomatoatta jolo sigantang. Pada-pada moi. Iya matu yaseng 4 litere, iya matu 4 mut, iya matu siddi sat. Iya ko satna Imam Syafi'i, akkeppa iya. Tapi iya ko satna Abu Hanifah, akkalima pa. Jadi, 1 sat itu menurut Abu Hanifah, 5 mut. Lima pala. Jadi, 5 pa litere. Jadi, iya ko werre napasse, iya ko dui napake te makkamaja sekke, 5 pa litere angke'na nappassa. De nassa koppai, nasaba lari lokki Abu Hanifah, de nalari lokki Syafi'i. Tapahang ya, apa beda jumlahna pala'na Imam Syafi'i sibawa Abu Hanifah. Iya Abu Hanifah nasengnge 1 sat, lima pa pala, lima pala pa. Iya ko Imam Syafi'i nasengnge 1 sat, eppami. Iyanatu ampai parellu tapahang makkeda iya ko ditapassu mesti angka 5 litere siddi tau. Hah? Tapahang to? Idi mani ko meki megai na tabbere dui. Apa 5 pa litere angkana? Maka pekko ni ko papa Ustaz? De na essahkan tau, Imam Syafi'i, nasaba Imam Syafi'i de na palabai ko dui. Niga palabai dui Abu Hanifah? Siaga jumlah sa'na Abu Hanifah? 5 litere. Jadi iyanaro tala dasar, apa ko ciro maccio. Makkitu makkeda engka to lima je jago. Biasa jago. Paling koro iwerre. Nappa naseng angka iwerre. Nasoro ni, natarima itu dia nami soro malah bisu. Lima kimpe tu iya tu. Poda memang ni. Aja memang na tajamir. Nasaba magai. Tidak ada ulama yang membolehkan satu benda dengan dua akad. Tidak boleh. Kecuali di imam, imam maluwarra memangngi. Jaji elliki werre, misalna siddi tau atau 5 pikulu. Jaji iya kodina bawa tauwe makkeda, "Iya manna ro werre welli he. Ellini setu, ellina silitere he." Iya perlu usahakan. Dena cocok makkeda iya ro werre e, pali bakoro nappa isoro, nappa igatta sinappa sisoro ko kasi, iya siro igatta, dena wedding. Pa engka tau tu alena mi makkedai, ndak boleh. Tapi de to gaga mama ko kamu tadi. Gaga, ko mi kampung makko mai ka. Di nulle to di mana rasa dero di gare ko dui, warna bawanna, warna isi soro. Itu tidak boleh. Kita paham ini. Pak, ini aja jero pegawai syarat tadi itu kan dipassikolo ko pikir. Apa masyarakat ini jalloi nasaba memang engka bacaan makanja, soro tapi Makkukkoe passikolani, bettuanna kaya natu gunana caramae, makkeda iya ko mangkalingaki carama, oh, makkiro pale. Mega to iya tu paling nasaba engka mu tak makkoro biasa, biasa nasaba de napalabu, de nissengi, makkukkoe nasaba tapahani itu, ko engka to kaja na gitu, ko de tu mangkalinga carama. De na mega dosa. Iyana tu nakkeda mita aja mega ladde pakkutanamu. Pak, wedding matu tu de, wedding matu tu jama, de tu jama. Itu jadi engka to tu kaja na tau banta e pakka. Ko makkedaki bodo te makaja ka kaja na de na mega dosana. Iyatu di ampai ustaz e makaraji na pairis na de na jama na kena kompani. Jadi makanya kita hanya menyampaikan, makanya tidak ada ulama yang membolehkan memberikan akad sesuatu yang tidak jelas. Nasaba iya tu pada makoro kan bisa siaga liter. Kemudian iya ko purani napassorongeng tero napassorongeng sipema itu jadi masalah. Makanya penting usampaikan ini. Jadi itu zakat, zakat emas, zakat mal, zakat pertanian, kemudian zakat fitrah. Nah, iya. Iya miro zakat, jadi iya tapakanjaki ro. Iya ko makanja manamui zakat, tadi monri mi passidakkai. Iya na makanja ni zakat, insya Allah. Passidakkai monri mi. Iya missa passidakkai Pak Bu, cadi-cadi ngati ni. Itu yasengnge passidekka umum, namo tania dui, namo micawa-cawa mi. Itu ko makkeda passidekka, ko makkeda infak, pasti waramparang. Iya mi ko makkeda sadaka, berarti umum. Sikkiri, passidekka, jokka-jokka lao masigi, passidekka, micawa-cawa cabberu, ko padatta rupa tau, passidekka. Tapi aja tasalah paham, micawa-cawa cabberu, tania icawa-cawai. Sisala tu cedde tu palle saya bicara ogi na maja, iya ku makkeda micawa-cawa, berarti senyum-senyum. Iyami ko makkeda icawa-cawai, icawa-cawai. Majani ko icawa-cawai. De' appalanna itu icawa-cawai, tapi dosa ni. Jadi ko icawa-cawa itu. Jadi tabedakangi. Kemudian ro passidakkae, ini mani tentukangi jumlahna, siagi-siagi. Apa iya tu dalle ikodo memang to sebagian. Engka tu dalle, Pak, ikodo, Pak. Pak, Puang Allah Ta'ala to makkeda, "Man jaa bil hasanati falahu asyru amsaliha." Iya ko walekka cidi, walekko 10. Jaji ikodo pa iya tu. Itu, kepaham itu? Bettuanna. Biasa sini tau to tangki to. Itu to tangki, Pak, 50 liter bensin nalureng, tapi madere campur bensin. Nah, iya, 50 liter bensin nalureng, tapi lepa Pertamina bisa di tangkina magai. Nasaba de' gaga salah pole ko tangki lompo, nono ko tangkina. Nah, iyatu ampai passidakka yakkibuareng palaleng pole ko yaseng lagi ikodo pa. Ko 2000 rupiah sala-sala biccu keppe. Akkeda maja makkunru pangantie na 2000 rupiah, tapi tama ko celekengnge. Jadi mana je ko to manre sebuah na sala biccu ipake kappo timu bagi sujamin. Wae na mitu lilolo tacce de' gaga bela apa, maka mati itu ko 2000 tadi. Iya ko 5000 ya maraja-raja ni. Iya ko 10.000, pipa na. Itu. Iya ko meki pipa painci 100.000, malessi. Makko mati itu, maka apa te, kata, wah, makanya pada ulu, meka pacina ka mangoto pada ya, sini tu ka to baru, 2000 rupiah nasi pada, papan di ulu malaikat kata. Karena kita ko jadi pasipulu kan dari wajah kan. Kita paham ya, no? Makanya masuk pakai itu apa Gus Dur, waktu mancaji presiden, langsung naselleng gambaranna dui. Di 100.000, napatamai gambaranna Soekarno, massongkoe sibawa biasa. Di 1000e, pattimura nala, mabbaju-baju, dena baju-baju, mabbangku. Di makkedai Gus Dur, ya, ko meko lo masigi e, sappako di massongko, ya, majjasa. Di 100.000. Iya, ko meko lo darangnge, sappai mabbangku, dena baju-baju. Tapi ini sibalikan ini. Iya, ko to melo masigi, sappai mabbangku. Jadi, itu apa, Pak? Biasa mappangemang itu di 100 siba di 1000. Biasa mappangemang, pada-pada jaji, dimetto. Massu pole ko paberre, wah, sappui metto maneng. Sisenna massu massarang. Massarangi. Tellung puleng nappa siruntu. Makkedai di 100, kinro pole di 1000. Weh, magi baja buta ladde tu. Ah, pada tu pada dan kamu dio, weh. Makkedai di 1000, ada yang pura siki jam belum siki. Makkedai di 100, ini kemarin di tolong kopi dompe yang mau tadi makan jak lepi. Makkedai di 100, usappa ko kantor dapat camat ni ko gaga. Usappa ko, ko pabbalu oto de na ko runtu ko. Pokok ko mole usappa de to ko gaga. Kita memang ko loje. Makkedai di 1000 ko memang maja tu siapa balu oji. Nyampai mari di mana lele. Makkedai di 1000 tapi de angka to monro di 100 de to na ko runtu ko. Rasa kenro, rasa ko celengan masih. Makkedai di 100 engka mo tu lao.